Nelitum pini dak Mohu Teron arong, Sorkari Gaonbura hem, neli hem lo. Laso neli nangtum aphan nangchopha nangkok alam abang ke nelitum rong isi kadokave chetong-et pen nelitum aphan akoi nangkipi pen nelitum lapuson, mane ahok hi pen nelitum aphan nangkikoi lapen neli pen la rong asar neli abang ke Sorkari Gaonbura lo lapen neli pu rong asar nelitum banghini aphansi, ahok hi pen neliphan, nelitum aphan akoi nangkipi. Laso aputhaksi nelitum nangtum aphan nangchopha lapen nelitum kachingrum. Lapen la nangtum la kadokave media kedo lo pang. Lasi la kadokave media atum aphan nelitum nangchopha ke lalo. Lasi ek number abang ke lapulo, mane photo ke-en aphuthak. Tar mane hadak la jitu a-location along nelitum aphan nangkikoi je hadak GPS ke-en dam ajo jelo 3 baji 17 tarik aningve, Mohu Teron arong vangpak si nelitum aphan laso alongle, nelitum arong alongle along, photo nangke-en nangkechonghu. Lasi latum alanglitum la rong asor kadokave, laso alangtum lasonsi keklem lapuson neliphan akoi nangkipi lake abang ke nelitum ahok kali. Athe neli ta chechini la komantu aporsi photo ke-en nangji ma lapen mondol pensi contact lahai nelitum lahai ave. Lapen nangtum hadak lapusonsi neliphan nangkikoi je lapuson ajo longle nangkipun kanghu lapuson lo, labang nelitum ahok kali. Lalo. Ako dui number aphuthak abang, dui number abang ke pillar ke-e ta nangkanghu. Nelitum ke la pillar ke-e abang ke hala project pen, laso pillar lapu pen nelitum rong asor aphan, mane ko-an ma nangtum alongle kele lapen nelitum alongle, nelitum project along alongle ko-an ma laso alangtum chechini, lasi nelitum la chu department pen kevanglo. La nangtum chichor chen noi. Nangtum longle la-anlo pu nangtum rong asor pen chechini pusi. Nelitum ke, nelitum jongjong ke labang department asor si bang nangketoi si nelitum ke la chichor. Lakin nelitum aphanta, nelitum lata ke nangkekoi kanghu, nangkekoi lapu-anlo je latum line kechor nangkang, nangkechor kanghu. Lalo ison lo. Ako son thom abang ke, tin number abang ke project along line kechor kanghu pulo lapen pillar ta nangke kanghu. Pillar ta nangke kanghu lata alanglitum pu arve charsilun charsilun pensi pillar nangke kanghu pu. Labang ke nelitum ahok kali, nelitum hala department asor si bang lason nangkeklemlo, nelitum rong asor abang ke kechongdat dun. Chongdat mane la ini lamsam bang chichor noi nelitum aphan sa kejun aphan pu lapuson ave. Nat la-an la-an pu ta kali la hala charchit charjulonglo je hilik isi alongsi pharo pho pharo pho long. Labang ta ahok kali. La-an vet neli lamvoi ke. Ke hala solar project atum. Latum lake neli rong abang ke rong thom abang ke effect lo, neli rong abang ke Mohu Teron arong lo, erong abang ke Nihang Terang lo, erong abang ke Kani Hanse. La rong thom ke effect, lasi nelitum arong abang ke nelitum chiklempo, hala Kani Hanse atum ta amethang pachiklem nang, Nihang Terang ta amethang pachiklem nang pu, lasi nelitum ke methang methang chiklem re pana. Lapusi neli ke pinkha run chot. Bang alongle kethiji, lapuson ke neli abang ke, lason kali, neliphan ke bang department, council asor si neliphan ta bang appointment nangkepi, neli lapuson klem tap te. Lasi non nangliphan ke komatsi labangso akoi nangpi lo ne di? Laso akoi nangpi ke hala 17 arni, halaso news atum hala. Rilo. Tame nelitum dak akoi kevang, nelitum Sorkari Gaonbura pen rong asar aphan akoi kevang, kevang abang ke lake ahok kali. Lake klardak pen neli nangthanlo, ahok, akoi kevang kali. Nelitum ajo phirlo kepunpe, kangting siring ke. Lake nelitum area, nelitum ahoi, nelitum adui, nelitum chechini. Lasi nelitum adui ahoi abang ke lake hala non ingel lepopo hala Arleng Kesun pen so, Tebru ahidi pen chenglok. So hidi kengkeng hala, Kehai kro amendu, mendu pen netum ako hala Sanchom, Buluka aphang, laso aber along, Tara adong do, laso Tara adong pen netum ahoi Hanse arong anta netum adoi ahoilo. Lasi non abangke netum along abangke laso rit choklem lang pupo, choklempo, anke chek inghin epo, non abangke netum alongle pu. Lasi hala Assam Survey abang thekdun-un-det le. Lasi laso alam abangke lake kali, netum aphan ajo phirlo abangke neli ta sisa kam chongdatdun. Neli 5 baji apor de kedamlo. Anke ladak pu ke 4 baji, 3 baji pu ke neli theklongle chini. Lasi lake akoi kipi thap. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.